Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Mienh muoz doic mbuo se lomh nzoih zungv yiem longx nyei fai? Ih muonz yie lengc jeiv nyei faan diuh seix zaangc gouv bun mienh muoz doic mbuo lomh nzoih caux jienv muangx oc. Ih zanc diuh seix zaangc gouv se naaiv Meiv Guoqv deic-bung nyei seix zaangc gouv oc. Faan deix mv dauh nziex nyei dorng jaa nyei jauv-louc bun mienh muoz doic mbuo lomh nzoih caux jienv muangx. Mv dauh nziex gorngv zinh ndaangc ninh duqv 16 hnyangx nyei ziangh hoc, ninh dorh ninh doqc sou yiem high school. Mingh doqc sou buangh zuqc ninh nyei nqox lomh nzoih doqc sou yiem norm horqc dorngh. Ninh nqox caux ninh duqv juang mienh, ninh nqox gox diqv dien ninh hnangv, gox hlaax baav nyieqc hnangv. Duqv norm ziangh hoc ninh kuv jangx buangh ninh nqox naaic, ninh bingx jienv ninh nyei domh mienh, ninh maiv doic ninh domh mienh hemx ninh. Zoux gau nqa'haav ninh nyei maa hiuv duqv gorngv ninh maaih gu'nguaaz mienh, ninh maa hemx ninh, ninh maa gorngv mbuox ninh heuc ninh mv dungx huaang longc nqox. Heuc ninh longc hnyouv nyei doqc sou, ndongc haaix doqc sou mv hlang, mv baac zuqc doqc jopv high school, duqv high school diploma longc nqox daaih maanc longc nor. Ninh gorngv mbuox ninh maa se ninh mv longc nqox lorqc, se ninh nziaauc haaix nziaauc hnangv nor. Ninh maa gorngv mbuox ninh, meih nziaauc haaix nziaauc mv baac hnyouv haih mbiouh nyei aqv, daaih meih hnyouv mbiouh daaih meih maiv haaix hnyouv doqc sou loh nor. Ninh mv muangx ninh maa, ninh daaih hnangv naaic gan jienv ninh nyei nqox. Gan gau duqv yietc hnyangx lengh deix nyei dorngx, ninh za'naaic maaih gu'nguaaz oc. Nzunc naaic maaih gu'nguaaz daaih gamh nziex gau, maiv doic ninh maa hemx ninh, mv haih haaix nor zoux aqv nor, ninh call mbuox ninh nyei nqox, heuc ninh nqox daaih dorh ninh nor. Ninh nqox daaih taux daaih liuz, dorh jienv ninh mingh gas station, maaiz duqv norm ninh mbuo duotc maaih gu'nguaaz nyei ninh wuov biaav wuov orqc. Liuz nor mingh duotc naaic, aa yov, ninh za'naaic maaih guaax mi'aqv lorh. Ninh mbuox ninh nqox nqa'haav nor zoux. Ninh nqox gorngv, maaih guaax nor mbuo longc doic aqv nor. Ninh nqox hnangv nor mbuox ninh nor. Ninh nqox hnangv nor gorngv liuz nor, ninh mbuox ninh nqox se hnangv haaix ninh zuqc mbuox dangh ninh maa nor. Ninh nqox fungx jienv ninh taux biauv daaih, ninh bieqc gu'nyuoz biauv, buatc ninh maa zueiz jienv wuov dieh ginv dopc lai nor, ninh zueiz njiec ninh dieh mingh caux ninh zorqv duqv i diuh dopc lai daaih wuov ginv nor. Ninh maa, aa yov, aac lungh aqv, saah meih aqv, yietc gau zorqv zuqc lai-hnaangx heuc meih zungv daaih caux nyanc, ih hnoi meih daaih caux ginv lai aqv. Ninh gorngv mbuox ninh maa, maa, yie maaih joux waac zuqc mbuox maa, se yie mbuox maa, maa mv dungx zoux ciouv bieqc oc. Ninh maa gorngv mbuox ninh maa, nyungc gorngv daaih nor. Ninh gorngv mbuox ninh maa se ninh maaih guaax nor. Ninh maa zanc nanv jienv diuh dopc za'naaic fitv ninh buoz oc. Ninh maa gorngv, yie daaih gorngv mbuox meih ni, heuc meih mv dungx huaang, lorz nqox longc, lorz nqox longc daaih doqc sou mv ziangx hnangv nor, maaih nzunc naaic meih haaix nor zoux? Maaih guaax daaih meih sou noic mv duqv ziangx niaa nor. Ninh gorngv mbuox ninh maa se, maa, yie maaih guaax mv baac yie mv guangc sou lorqc, se yie mangc jienv sou doqc nyei nor. Ninh maa mv kangv, ninh maa gorngv heuc ninh mv haih longc guaax, heuc ninh mingh zorqv guangc aqv nor. Ninh mv kangv, ninh caux ninh maa nzaeng gorngv ninh mv zorqv nor. Ninh caux ninh maa nzaeng gorngv ninh qiex jiez bieqc biauv gen zorqv gaengh guon jienv. Ninh maa noic duqv ninh nor, ninh maa ziouc korv ninh die. Ninh die zoux gong gaengh nzuonx, ninh maa korv ninh die caux ninh die gorngv. Liuz nqa'haav 11 mong keng deix ninh die ziouc taux biauv daaih liuz, ninh die mingh ngaengv ninh gaengh. Korv gaengh cuotv daaih buatc ninh maa caux ninh die zueiz jienv wuov dieh. Nor ninh mingh zueiz jienv wuov liuz, ninh die se gorngv waac sienc nyei, ninh die naaic mv ciouv, ninh maa naaic daaih ciouv, haaix zanc njunc mv njunc nyei. Ninh die gorngv mbuox ninh se, meih zuqc longc hnyouv nyei doqc sou. Se meih mv longc hnyouv nyei doqc sou nor, meih duqv gong zoux, mv baac meih zoux gong-kouv gong-hniev hnangv maa caux die nor hnangv, yaac duqv nyaanh zoqc nyei. Heuc ninh mv dungx guangc haaix dorngx, longc hnyouv nyei doqc sou nor. Ninh gorngv aeqv, aeqv nor. Ninh gorngv mbuox ninh die se ninh mv guangc haaix dorngx lorqc nor. Ninh maa daaih zoux ciouv hnangv, ninh die nor se mv zoux ciouv orqc liuz nor. Ninh die gorngv mbuox ninh se heuc ninh mingh bueix aqv, se njang ndorm zuqc mingh doqc sou nziouv nor, ninh bieqc gen mingh bueix mingh. Dih ndorm nziouv nyei ninh maa daaih ngaengv gaengh heuc ninh jiez sin nor, ninh yaac hanx gu'nguaaz daaih mov longh, ninh hnyouv ngunc daaih ninh mv oix jiez sin nor. Ninh gorngv mbuox ninh maa mv dungx heuc ninh, ninh bueix njormh, ninh mv doqc sou nor. Ninh maa qiex jiez oc, nzuonx ninh maa daaih naaic nauc nyei hemx ninh, ninh maa qiex jiez gau, ninh maa yaac za'naaic mv mingh zoux gong, ninh yaac za'naaic mv doqc sou mi'aqv. Nor ninh die mbuox ninh maa se hnangv nor nor, korv mangc gaax ninh nyei nqox nyei domh mienh hnangv haaix nor nor. Ninh die mbuox ninh nyei nqox domh mienh se ninh maaih guaax mi'aqv nor. Liuz nqa'haav ninh mbuo daaih gorngv ziangh mingh dorh ninh mingh caux wuov deix yiem jienv. Ninh maaih jienv gu'nguaaz duqv 6 hlaax nyieqc hnangv liuz, ninh mingh caux ninh maa-buoc dieh-buoc mbuo yiem, caux ninh nqox mbuo yiem. Ninh nqox mbuo yaac maaih muoz-doic camv dauh nyei. Ninh nqox naaic duqv dorn-hlo wuov dauh, wuov deix zungv aengx gauh lunx ninh nqox. Ninh nqox zungv kuh jangx duqv 17 hnyangx lengh, ndapv bieqc 18 hnyangx hnangv liuz, wuov deix zungv aengx gauh lunx ninh nqox. Lorz ninh maa-buoc yaac zoux gong, ninh dieh-buoc yaac zoux gong, ninh yaac maaih jienv gu'nguaaz. Mingh taux mingh ninh yaac maaih jienv gu'nguaaz hanx guaax daaih lueic, lungh ndorm mv oix jiez sin daaih zouv lai-hnaangx, ninh maa-buoc cingx jiez sin daaih zouv lai-hnaangx daaih heuc ninh nyanc. Liuz lungh muonz doqc sou nzuonx daaih, ninh maa-buoc cingx zouv ziangx lai-hnaangx daaih mbuox ninh, nyaam maac nyanc hnaangx aqv. Ninh caux se nzaaux nzaaux sin, nyanc liuz hnaangx zoux liuz homework bueix njormh mi'aqv, haaix nyungc daaih mv zuqc zoux, mv hiuv haaix nyungc. วันที่ วันเสาร์ mv doqc sou nor, ninh maa-buoc njaaux ninh zouv hnaangx, an mbu'ziex yienv hmeiv yaac mbu'ziex korv wuom, zouv ka'soiv yaac hnangv haaix nor zouv, ginv lai yaac haaix nor ginv nor, ninh maa-buoc naaic sienc nyei. Ninh mingh taux ninh nyei maa-buoc mbuo dorngx, ninh maa-buoc mbuo maaiz duqv norm cie daaih bun ninh nqox niouv. Ndorm zinh nziouv hmuangx niouv mingh doqc sou liuz, aengx mingh dorh ninh youz ninh muoc mbuo yiem wuov horqc dorngh nzuonx. Ninh maa-buoc mbuo maaiz norm cie naaic mv zeiz siang-cie lorqc, ndo wuov loz-cie 12 cin nyei dorngx, mv baac daaih funx siang deix nyei dongh norm ziangh hoc naaic. Ninh nyei maa-buoc naaic lungh ndorm 6 โมง hnangv mingh zoux gong, zoux taux tiv deix 3 โมงครึ่ง daaih taux biauv. Ninh nyei dieh-buoc nqa'haav aanx 2 โมงครึ่ง daaih mingh, tiv deix 11 โมง nyei dorngx daaih taux biauv. Ninh maa-buoc zoux gong nzuonx daaih, ninh maa-buoc caux zouv zouv ziangx lai-hnaangx daaih liouh jienv bun ninh mbuo nyanc. Ninh daaih mv zuqc zoux haaix nyungc, ninh daaih gengh hnangv naaic yiem hnangv, yiem gau nor ziouc taux ziangh hoc yungz gu'nguaaz nor, ninh maa-buoc caux jienv dieh-buoc caux jienv ninh nyei nqox dorh jienv ninh mingh taux hauv horqc morz mingh. Liuz ninh maa-buoc caux jienv ninh bieqc, bieqc gu'nyuoz mingh yungz gu'nguaaz. Yungz duqv gu'nguaaz daaih, ninh nyei maa-nyorx cingx daaih taux. Taux daaih mangc daaih ninh gu'nguaaz, mangc daaih ninh, ninh nyei maa-nyorx aengx nzuonx mi'aqv. Ninh nyei dieh-buoc caux jienv ninh nyei nqox nzuonx mingh, zengc ninh maa-buoc mv nzuonx, mbienx ninh yiem naaic horqc morz yietc muonz njang tengx ninh hlopv gu'nguaaz. Dih hnoi lungh aanx cingx daaih nzuonx, nzuonx taux biauv daaih, ninh maa-buoc ziouc baeng sofa coux daaih dimc jienv mbuox ninh, Nyaam aac, se faaux gu'nguaaic nzangh aqc, duqv faaux haic, bueix naaiv sofa, zuov buangv hlaax daaih manc-manc faaux nor. Liuz ninh daaih bueix naaic yietc hlaax nyieqc, ninh maa-buoc daaih goux ninh. Yietc hlaax nyieqc gu'nyuoz ninh maa-buoc daaih tengx ninh gu'nguaaz nzaaux sin, zouv ndie bun ninh nyanc, hnyutv ndie wuom bun ninh nzaaux sin, goux ninh buangv hlaax liuz, ninh cingx daaih daaux nqaang mingh doqc sou. Ninh mingh doqc sou, ninh maa-buoc caux mbuox ninh gorngv se, Nyaam aac, se lungh ndorm meih zuqc jiez sin nziouv mingh doqc sou ziangh hnoi, tiv deix gu'nguaaz nyiemv meih mv duqv njormh, heuc bun gu'nguaaz caux ninh mbuo bueix. Ninh maa-buoc caux aengx dorh ninh gu'nguaaz mingh caux ninh mbuo bueix. Liuz ninh naaiv deix ndorm jiez sin daaih caux jienv ninh nqox mingh doqc sou hnangv. Zoux gorngv ninh doqc jopv high school daaih liuz, ninh yaac mv doqc dorc aqv, ninh yaac mv zoux gong, ninh nyei nqox se zoux gong. Liuz ninh aengx yungz duqv ninh nyei da'nyeic dauh gu'nguaaz daaih liuz, daaih caux ninh maa-buoc mbuo juangc yiem jienv, ninh maa-buoc mbuo daaih tengx ninh dorh, tengx ninh goux. Ninh maa-buoc mbuo maaiz lui-houx bun ninh gu'nguaaz zuqv, maaiz nyorx bun ninh gu'nguaaz hopv, maaiz ormc beu ninh gu'nguaaz. Duqv nyorx wikv nyei, mv baac duqv daaih mv gaux, liuz zuqc maaiz deix jaa caux jienv. Caux ninh maa-buoc mbuo yiem 11 hnyangx, duqv buo dauh fu'jueiv, ninh maa-buoc tengx ninh dorh fu'jueiv hlo deix aqv. Liuz nor ninh nyei youz doic muoc doic mbuo yaac hlo daaih, maiv maaih dorngx gaux bueix nor, ninh mbuo ganh cuotv mingh yiem. Ninh mbuo cuotv mingh ganh yiem, saaux duqv qongx apartment nor maaih i horngc bueix. Liuz cingx daaih hiuv duqv gorngv, ov, zuqc cuotv biaux jaax, cuotv douh jaax, cuotv phone jaax. Zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc caux maa-nyorx die-nyorx yiem yaac mv zuqc cuotv haaix nyungc. Nyanc hnaangx bueix njormh hnangv, longc jienv nqox yaac za'gengh caux maa-buoc die-buoc yiem, yiem liuz 11 hnyangx haaix nyungc yaac mv zuqc cuotv. Mangc maa-buoc die-buoc mbuo nzie, mv nzunc aqv, cuotv daaih ganh yiem cingx daaih hiuv duqv gorngv oix zuqc cuotv biaux jaax, douh jaax, phone jaax. Liuz jomc kouv ga'naanh daaih liuz nor, ninh aengx daaux nqaang mingh doqc sou, liuz aengx zoux part time gong. Lungh hnoi ninh fungx ninh fu'jueiv doqc jienv sou nor, ninh aengx mingh doqc sou. Liuz zorqv fu'jueiv nzuonx daaih liuz, ninh aengx mingh zoux gong. Liuz hnangv naaic zoux, zoux gau buangv 34 hnyangx, doqc ziangx ninh sou mingh duqv gong zoux jienv liuz, gorngv longc biauv nor yaac mv maaih nyaanh ndaauh, liuz mv haih fungc zoux, mingh tengx ninh maa-buoc mbuo lorz nyaanh. Ninh maa-buoc mbuo bun duqv 10 cin nyaanh daaih. Ninh mbuox ninh maa-buoc se zuov haaix zanc ninh mbuo maaih nyaanh daaih jaauv ninh maa-buoc. Ninh maa-buoc gorngv heuc mv zuqc nzauh lorqc, haaix zanc maaih daaih maanc haaix zanc jaauv, heuc mv zuqc huaang nor. Liuz fiuv income tax duqv deix nyaanh daaih dorh nzuonx mingh bun maa-buoc, ninh maa-buoc yaac mv longc. Ninh maa-buoc gorngv ninh mbuo gox aqv, ninh mbuo mv qiemx zuqc longc zinh nyaanh. Da'faanh ninh mbuo maaih biauv yiem, maaih hnaangx nyanc hnangv, mbuox ninh dorh mingh siou jienv, tiv deix buangh zuqc qiemx zuqc longc haaix nyungc aqv, dorh mingh longc nor. Ih zanc ninh duqv 38 hnyangx aqv, ninh cingx daaih jangx zuqc gorngv ninh maa-buoc ndongc haaix hnamv ninh. Wuov zanc ninh gorngv hngongx gorx daaih tengx ninh maa-buoc zoux jienv mbuangz caux ninh maa-buoc yiem jienv. Ninh maa-buoc naaic hnyouv longx dingc aqv. Ninh maa-buoc die-buoc mbuo ndongc wuov hnamv ninh mbuo, ninh yaac mv hiuv duqv gorngv haih hnamv korv-lienh ninh maa-buoc die-buoc. Jangx zuqc zinh ndaangc ninh caux ninh maa-buoc mbuo yiem duqv fu'jueiv daaih, ninh maa-buoc naaic lungh ndorm mingh zoux gong nziouv gorx, 6 โมง hnangv mingh zoux gong, mv baac gorngv tengx ninh dorh gu'nguaaz bueix, se nza'heix ninh mingh doqc sou, ndongc wuov mv duqv bueix njormh gaux, mv haih doqc sou. Jangx zuqc zinh ndaangc ninh caux ninh maa-buoc yiem jienv, ninh yietc donv hnaangx yietc zouv mv duqv daaih bun ninh maa-buoc nyanc. Zuov taux ninh hnyouv sie nyei ziangh hoc, ninh mingh McDonald's maaiz deix hamburger la'haaix dorh jienv nzuonx daaih bun ninh youz doic muoc doic caux jienv ninh nyanc. Nyanc liuz, zorqv norm i norm hamburger daaih dapv jienv microwave gu'nyuoz liouh jienv bun ninh maa-buoc zoux gong nzuonx daaih nyanc. Ninh maa-buoc zoux gong ziangh hnoi nzuonx daaih, ninh aqc gaax ninh maa-buoc hnyouv sie nyei fai? Ninh maa-buoc gorngv sie nyei. Ninh gorngv mbuox ninh maa-buoc microwave maaih hamburger nyei, heuc ninh maa-buoc nyanc. Ninh maa-buoc zorqv daaih oix nyanc mv oix nyanc hnyouv sie daaih buatc la'guaih nyanc. Nyanc deix beuv mv beuv, ninh maa-buoc ganh aengx lorz ganh aengx zouv nyanc. Ninh maa-buoc yaac mv lorqc ngopv, gorngv nqemh ninh zoux mbuangz mv zouv la'hnaangx bun nyanc. Ninh gorngv ninh jangx zuqc maaih hnoi ninh maa-buoc gorngv mbuox ninh se zinh ndaangc ninh maa-buoc zoux auv nyei ziangh hoc naaic, ninh maa-buoc zungv lunx nyei 15 hnyangx hnangv. Daaih taux ninh nyei gux mbuo nyei dorngx daaih, ninh gux mbuo naaic mienh hmuangv camv gorx, ninh gux naaic la'ngopv hlo gorx, haaix nyungc yaac hemx, haaix nyungc yaac hemx, haaix nyungc haih zoux yaac hemx. Ninh maa-buoc mv oix hnangv nor zoux bun ninh nor. Ninh maa-buoc naaic yietc dauh hnamv duqv tong nyei mienh. Ninh gorngv haih laengz zingh haic ninh maa-buoc mbuox hnyouv ndaauv hnamv ninh, tengx ninh goux ninh fu'jueiv hlo bun jienv ninh. Ih zanc ninh maa-buoc die-buoc mbuo yaac gox aqv, ninh youz doic mbuo dorng jienv jaa yaac cuotv mingh ganh yiem aqv. Liuz ninh nyei muoc-doic mbuo ziex dauh yaac cuotv gaengh nzengc aqv. Liuz ninh nyei maa-buoc die-buoc mbuo yaac mv haih caux ninh mbuo yiem. Ninh maa-buoc die-buoc gorngv ninh mbuo caux goux duqv ninh mbuo ganh nyei. Ninh maa-buoc caux die-buoc ganh yiem ninh mbuo nyei loz-biauv. Zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc mv haih hnamv, ih zanc ninh gox daaih ninh haiz hnamv, se kaav bangc domh mienh mbuo caux maaih maengc yiem jienv. Ninh maaih haaix nyungc kuv ninh caux haih bun duqv domh mienh nyanc, maaih haaix nyungc nzueic ninh caux haih maaiz duqv daaih bun domh mienh. Haaix hnoi dingh gong jangx taux domh mienh, ninh yaac duqv mingh buatc domh mienh nyei hmien caux domh mienh nziaauc. Ninh se oix faan deix ninh dorng jaa jauv-louc daaih an jienv naaiv bun yietc zungv mienh muoz mbuo lomh nzoih caux jienv muangx nor oc. Se hnangv nor, seix zaangc gouv se faan nzengc jiex mbuo naaiv. Dinh hnoi maaih hnyouv daaih maaih naaiv faan fongc faaux bun mienh muoz doic mbuo lomh nzoih caux jienv muangx oc.